Mokoro ase wodi ya Gachuba igotoka ase constituency ya Kitutuma Saba county ya Nyamira ni gobone echanrete aso oyo mobwenke yugosira na kobatigere bilia nyagetari ijurange ji milioni ibere no naboni gobatebere buna oyo mobo ni garingo murira se nyagetari ya megotoka nsemo ya Eldoret abwase werete title deed bakanyebekoro magayi kumurusia na komoleta bosongo ekramendete ni gomureste ase nyagetari ya mo ime ya bosongo abwasanyara kagusiria obugima bwaye asebono baganetio bokonyi eriko nyara komoine yo mwabo buno muri keito Ndemo Steven agutomanya Esabari ya itenta mbenige gotoikia se kenyorogia kerongeta esa blocation ya bonyunyu asenkonyore ya mate anyagusira Nixon Makori yuwe gotoerere nchira ya nyaiteire goiko gosira kwa mwana obo mutangi ya lengo ne Saturday evening nkamo sungusine gwiricha nkamo rongoli akarara pono nko tingonya como monitorere botuko finally ngo twikachinsa komichinsa kianda ya koligere mumuyo rali ogonchukana na kwabo kurwenya gitare ya mogo ikeyende nigo gwaturubanirie nibo ya venke ebyo babukiretia madeni ase chinyagitari ase bono bakorigie nibo yemeroberio ko mwene Nixon kurumata ariyo twabwate almost 1.5 million akorera tu alimedi na gaiga bono asa kite abekele tu amate na bintu binde go tu anyorete tubwate 200,000 that's Rusie kia moche na bintu binde 200,000 igora frito kanyanga tibe tsika neidi iso almost 1.8 million ya mate medi ne ya bosongo because ilfaron tu akanete tenu weekend tu akanete na sande tu akanete umwana ko rugo moko tiure secondary bono go reform tu ya kurura nanda ken nere na butuko muri nitali boy ingina corona era mbona zikuru na lobi nwale ale medicated for almost 1 year bono tu yasto go tumia go chiso mwana yo ole nitali yo konyo ruarete no yo romoke no mungina ichiri nyinge tu oni chombe cyanga tu akoreke tu akoli no na gacha rengo na koro kokora nga kondi su kaeli bono kende nke yo bono egento kero na matoke akorre kana simekire na matoke to kondisimonto bona matoke no latigerete kende na nke ogo semeli kwa bone kora saba sani na bali babwato kuganio kuya kubasira somo chango elio kororovia obolito babwate na bonko sabanga ekenyorombi yamana kyagere kenyoro no kerenge karanste kiganda tu kwarencha yonga kenyoro kenda ko si program sio sangri bitoki bila baby gusira gusomwa na rusumo tere anigwe nande bya kanwa ali medire ono saba kwa nego chia ase onde bwensi oigwete ase midi ende yonsi kolinga patosire elinde umwana yo rusuwali Christian Marian anigwe ne pili ile medire ya kanu ne ya Christian Marian ya kanu elinde neturanyoro obotaru ikyagere taitotiti no ekara limate Eldoret kuripoti reta seniki ya Ndizi TV kurua se wodi ya Gachuba ebonge ya Kitutuma Saba county ya Nyamira letaliane Ndemo Steven